Siav na, nkauj Hmoob noj qaub na. Nej ntsia peb tus me nyuam noj qaub seb noj kiag puas qab. Puas ntsim? Ab, puas ntsim? Nej sim ntsia me nyuam noj qaub, me nyuam Hmoob noj qaub puas qab? Ab, teb mas, puas ntsim? Ntsim kawg los? Puas qab kiag? Qab heev tsis qab los? Ho xuav xuav cuam mas yog. Nej sim saib na, ob tug no noj qaub mas xyov los xyov puas ntsim. Ntsim kawg li. Puas ntsim os me tub? Tsis ntsim los? Noj tiag tiag, txhob muab tso hauv lawm. Tus no ntshe muaj me nyuam ho. Puas qab? Teb kuv mas, puas qab? Qab los? Puas ntsim? Tsis ntsim li puas yog? Ib sim saib na, nkawd cov qaub zoo li no xyov qab los tsis qab li. Tsis yog wb ua, Hmoob ua xwb ces tsis qab li. Peb tus me nyuam me mus no xam maj noj tau qaub tshaj plaws li lawm. Tej zaum kuv tau nrog nkawd saj thiab ho, qab los tsis qab li. Ces kuv noj seb qab los tsis qab na. Puas ntsim os? Tsis ntsim puas yog? Ha.